Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленнӗренпе 72 ҫул ҫитет йӗркелӳ комитечӗ уяв программипе паллаштарчӗ. Халӑхшӑн чи сӑваплӑ уявӗсенчен пӗри – Аслӑ Ҫӗнтерӳ кунӗ. Хаяр тытӑҫура туптаннӑ ҫӗнтерӗве халалланӑ уяв яланхиллех капӑр та калӑпӑшлӑ иртмелле. Кӑшт маларах виртлӗ вӑрҫӑра тӑкӑннӑ юнпа тӗтӗм тӗсне палӑртакан Георги хӑйӑвне салатӗҫ. Ветерансен тивлечӗпе тӑнӑҫра ҫитӗнекен ҫамрӑк ӑру парада тухӗ. Тата Шупашкар урамӗсем тӑрӑх вилӗмсӗр полк утса иртӗ. Халӑх астӑвӑмӗнче пичетленсе юлнӑ самантсене курӑмлӑн палӑртмалӑх хулана ятарлӑ баннерсемпе илемлетӗҫ. Пурте ҫакӑ вӑрҫӑ хирӗнче выртса юлнӑ тата республикӑра пурӑнакан 18,5 ветерана сума суни пулать. Ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗшӗн ҫапӑҫнӑ ветерансене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме пӑрахман. Сертификат виҫи пӗр миллион та 137 пин тенкӗ. Иван Моторин уява ҫӳллӗ шайра ирттермеллине тепӗр хут пусарса каларӗ.